Padre Alan Apule. Matindog po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Sa nagsusupay na pagkamot, Diyos sa satuyang banwan, siya nagpili as sinagapot, pinakaligo niya sa buhay na banal. Maglingkod sa katauhan, irukyawan kaligtasan, maipamate para sa gabos ang pagkamot ni Diyos. Madyasin magpasalamat sa kagurangan, sa pagpadaranin mga kataman, magpadagos kang pagtubod sa Diyos, ikapagpalangipon pagkamot ni sa tuyang Diyos, ikapagpalangipon pagkamot ni sa tuyang Diyos. Sa ngaran ka na Aki, Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamiibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tuong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katuninongan, sa mga taong marahayan buot. Inuumami ka, rinurukyami ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka na kuna mo kamurawayan, kagurang na Diyos sa deng nangit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na naking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman.
ikasanaan banal, ikasanaan kagura, ikasanaan urong kalangka. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na nagpapahiling kan liwanag nin sa imong katotohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan. Tauan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin itong mga angay digdi, sunodon. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasarogan ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahunan kan mga panahon. Amen. An pangapuda ni Moises, iyo na ang gabos maging maimbod sa pagsunod sa plano, asin kabutan kan mahal na Diyos. Iyo ini ang mensahe sa enot na babasahon, sa tuyang hinanyugon ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ng Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, "Danguga ang tingog nin kagurangnan na sa imong Diyos. Utubaan sa iyang mga tugon asin pagbuot, na nasusurat sa librong ini kan tugon. Magbakli ka sa kagurangnan na sa imong Diyos, sa bilog mong puso, asin bilog mong kalag. Ang tugon na ini ipinagbubuot sa imong ngunyan. Bakong labi sa imong kusog o kakayahan. Bakuman iya nasa langit, kaya daim kamo pwedeng magsabi, si Isay daw ang masakat, asin mako akaiyan para sa mo. Tanganing sa mong madangog, dangan magibo. Bakuman sa ibong kandagat, kaya mayong makakasabi, si Isay ang mabalyo sa dagat, asin marukyaw sa to, nganing sa tong utubon. Ang tataramo na ini harani sa imo, yaon sa imong puso, asin sa imong nguso. Utubon mo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Ini ang sakong pamikbi sa imo. Sakong pamikbi na tabangan mo. Sa dakula mong pagkamuot, simbaga ako o Diyos. Danay ang sa imong tabang, sako. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Kagurangnan, simbaga ako, huli ta ika mamumuton asin marahayon. Ika mahihirakon, lilingya ako. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Para sako, dukha asin makaherak-herak. Huli kan sa imong tabang o Diyos, banguna ako. Aawiton ko asin uumawon, ang ngaran ng Diyos. Kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Sa ikaduwang babasahon, ipinapasabot sa tuya ni San Pablo na si Kristo, iyo ang enot sa gabos na nilalang. Siya ang paratubos na madara sa tuya, in tunay na kaligtasan asin katuninongan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, si Kristo ang lalawan ng Diyos na dai nahihiling, ang panganay sa gabos na linalang. Sa iya linalang ang gabos na bagay, gabos sa langit, asin gabos sa daga, gabos na nahihiling, asin dai nahihiling. Dominasyones,
subiranyas, protestades, gabos na linalang huli sa iya, asin para sa iya. Siya ang inot sa gabos na linalang, sa iya nagdadanay ang gabos. Ang simbahan, iyo ang sa iyang hawak, siya ang pamayo, siya ang kapinuunan, ang inot na namundag, hali sa mga gadan. Tanganing sa gabos na bagay, siya ang inot. Binuot ni Diyos na ang bilog na kapanuan mapa sa iya, huli sa iya, asin para sa iya. Ang gabos makipag-ulian, gabos sa langit, asin gabos sa daga. Ang katuninungan makamtan, sa bagsik ang sa iyang pagkagadan sa krus. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pong gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw kagurangan ng dalan na simbuhay, ikaw ang katotohanan. Buhay na daig sa koron itatao, sarang tutupod sa imo. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong abogado nagtindog asin naghapot, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkoran? Si Jesus nagsimbag, ano ang nasusurat sa tugon? Ano ang sa imong nababasa? Ang abogado nagsimbag, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog, asin bilog mong isip, asin an sa imong kapwa, siring sa imo man sana. Si Jesus nagsabi, tama ang simbag mo, gibuha iyan, asin mabubuhay ka. Alagad ang abogado hulita gustong magpakamatanos, naghapot kay Jesus, si Isay ang sakong kapwa. Si Jesus nagsimbag, sarong lalaki, hali sa Jerusalem, nagbaba pa Jerico, nahulog sa kamot nin mga tulisan, hinubaan, kinulgan, asin binayaan, naharus gadan. Nag-agi man sa dala na ito ang sarong padi, pagkahiling tinalikdan asin linihisan, iyuman ang ginibo kan klerigo na nag-agi duman, pakahiling tinalikdan asin linihisan. Alagad, sarong Samaritano na naglalakbay, nag-agi duman sa namumugtakan kan lalaki asin pakahiling na herak. Rinanihan asin binugkos ang mga lugad, dangan inulaan nin lana asin arak. Isinakay sa iyang kabayo, dinara sa sarong harong asin inataman. Kan masunod na aldaw nagkuanin kwarta, itinao sa kagharong asin nagsabi, atamanon mo siya, asin gabos na gastos babayaran ko sa sakong pagbalik. Sa imong paghuna, arin sa tulong ini ang kapwa kaitong nahulog sa kamot nin mga tulisan. Ang abogado nagsimbag, itong naherak sa iya. Si Jesus nagsabi, kung siring lakaw, iyuman ang gibuhon mo. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo.
Mga tugang, nasa ika-15 Domingo kita sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. Ini po mga tugang na pinagsisiliber niya itong mga dinaapod na ordinaryong Domingo, na 34 Domingo po iyan sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan, na kumbaga nakikiayon kita, nakikisabay sa hurup-hurup kang inaapod na buhay publikanin sa tuyang kagurangnan. Itong momento kan sa iyang buhay na tulong taon na nakihalubilo sa mga tao, nagtukdo kang kabutanin mahal na Diyos, asin kan magiging destinasyon ta, mga bagay sa iya pong pinagpahayag sa satuya, asin man nagbulong, nagtauning kaumayan sa mga sakit nin tao. Saro sa mga eksena dyan, iyo po mga tugang ining pagraniman nin mga tao sa saya. Sinaghahapot nin mga bagay na tanganing magkaigwasin ning kaliwanagan. Ngunyan sa tuyang ebanghelyo, sarong abogado, sabi ni San Lucas. So, ini sarong Hudiyo na we presuppose na pag Hudiyo ka po mga to, lalong-lalo na eksperto pa sa lay, oriented sinda kan nagigiya sa buhay kan sarong Hudiyo. Nakapatugmad-an sa inda po na pagsambasin pagsunod sa mahal na Diyos, kiyabe, huli sa pag-utob kan mga leyes. And sad to say po mga tugang, nagdakulo na po ka ito sa mga leyes. Hali po sa 10 na itinaoning kagurangnan ni Moises, nagparaugbon po ito. Kundi ako nasa sala, mga 613 po. So, yugon mo yan mga tugang, 613. Normal, masasabutan niya ito ng abogado na magdulog sa kagurangnan, maghapot, namidbidan niya naman garuan mahal na Diyos na si Jesucristo, na ignigoyinin wisdom, na nagtataonin kaliwanagan sa sindang pagkabuhay. Tagiro magabato naman po yan mga tugang. Ang 10 tugon nga ni, dipisil ng utubon, ang 613 na iyan, magkakaigwa ka naman talaga din kalibungan, kumbaga legalist. Kaya naghahanap siya nin saro mga tugang na siguro tugon or kaya sarong bagay na pag ginibo mo pa sana, justified ka na. Ang hapot niya, gibuhon niya sana, magkaigwa na siya kan buhay na daing kasagkoran. You know, ini po mga tugang nakahaputan na ini, pagkaigwa nin kasiguruhan na ikamaliligtas or kaya magkaigwa nin buhay na daing kasagkoran, inisaro sa mga hapot na kung sa inagtauman nin lugar mga tugang kunyata, dakulon nin mga manlain-lain ng sektang unyan sa bilog na kinaabana. Halik man sana po mga tugang sa satuyang pagtubod o dakulon ng mga Christian denomination. Sa istorya kan sa tuyang simbahan, may sarong persona na ang pangaran niya si Martin Luther. Dati man siya po mga tugang na padi, Agustino. Iyang kahaputan niya kaito, 16th century, year 1500. Kahaputan niya na magkaigwas siya po mga tugang nin kasiguruhan na siya ligtas. An sa iya po mga tugang na disposisyon, girong 100% inaapod na absolute certainty na siya ligtas na pag dahil nadidisturb siya po mga tugang kan realidad kan langit or kaya kan impyerno. Habo niyang mapaduman sa impyerno, kaya habang yaon pa siya digdi sa ibabaw nin daga, gusto niya 100% ligtas siya, maggibo sa nanin sarong bagay. Ini po mga tugang, imposible na magkaigwa kanin absolute certainty. Dahil ang kaligtasan na hali sa mahal na Diyos, ini po regalo nin kagurangnan. Dahil po ini mga tugang makukuan nyato nin paggibo nin sarong bagay. Okay? Kung kamo po nagsisimba dahil magkaigwa man kamo nin kasiguruhan na ligtas kamo, mga tugang medyo sabi sana very kumbaga proud or kaya pride iyan nin sarong tao na maggibo sana nin sarong bagay, magkakaigwa na siya nin justification sa kagurangnan. Nyata, pinagdidinay ta ang grasya nin mahal na Diyos na ansaro sa mga elemento ka iyan po voluntad na itinataw ning kagurangnan sa satuya.
Dahil man iyan sa tuya, mangyayari dahil ta ginanata iyan hulikan sa tuyang ispuwerso. No. Kita nga ni dapat ko taan mapako dyan sa krus, alagad dain nyato kaya. Ang Diyos ang duminibunin paagi, dahil tadain kaya nin tao iyan nasimbag or kaya tauan iyan ning kasimbagan iyan nakahaputan na iyan. Kaya iyan mga tugang regalo. Sinaapod na gratuitous gift nin sa tuyang mahal na Diyos. Voluntad itinataon sa tuya. Sabi sa na mga tugang sa prefasyo sa satuyang liturhiya, our act of worship, our act of thanksgiving, our way of doing good, add nothing to God's greatness, but only make us grow in holiness. Dahil man iya nagpapadagdag sa kadakulanin mahal na Diyos, kung baga magikita, tendency nin tao, pag nagibonin marhay, girong mapalakas. Dahil kita kaya magpalakas sa kagurangnan. Dahil tanyato, nadadagdagan ang kadakulanin mahal na Diyos, kan mga gibo niya itong maray. Iyon ang problema kay ning abogado. Gusto niya na magkaigwanin kasiguruhan. Si Martin Luther, mga tugang, iyo man ito sunaging problema hanggang po mga tugang na naging suwail siya sa simbahan. Sinulang niya na po mga tugang sa Santo Papa, ta gusto niya, so sa diri niyang righteousness, iyo po ang masunod. Dahil niya nagirumduman na regalo nin mahal na Diyos, ang langit para sa satuya. Ang kahadian nin kagurangnan, iyan regalo nin mahal na Diyos. Buluntad na itinataw nin sa tuyang kagurangnan, ang sa tuyang pagpartisipar sa iyang buhay, na langit nun na sin Diyos nun, regalo nin kagurangnan para sa satuya. Pero mahapot kita, di useless man panampalang Father magparasirimba, or kaya useless man palang magibonin karahayan. Bunga na po ini mga tugang kan sa tuyang kabanalan. Sabi ka subago, our act of worship does not add to God's greatness, but makes us grow in holiness. Minadagdag sa tuyang kabanalan. Ang paggibonin marhay, bunga na po mga tugang nin kabanalan. Dahil kan sa tuya na pagpadagos na pagsamba sa mahal na Diyos, minadaggirubaga po mga tugang na instinct na asin, luwas sa tuyang puso, hulikan sa tuyang pagkamidbid sa kagurangnan, ini po mga tugang nagigikitang marhay. So nyaon sa ikaduwang parte po kan ebanghelyo, dahil ta gusto man kaining abogado, pinagsaysay niya na sa kagurangnan na nagutob na siya kan mga tugon. Paguna niya ito na an matao sa iya nin kasiguruhan. Pero may second inquiry siya. Gibuhon, sabi ning kagurangnan, inutob mo nga sa mga tugon. Sige, gibuhon mo yan. Pero sabi niya, gusto niya pang mas mararong. Ang hapot niya, sisingayaan sa kuya na kapwa. Sisan sa kuyang tugon. Sisan sa kuya na kapwa. So sabi nin sa tuyang kaguranan, ininang parabola. Pinagsaysay. Masasabutan tanggayo mga tugang, ma-appreciate niya to ining parabola. Pagbalikan tanindiit ang istorya kan mga Israelitas. Ang Israel po mga tugang, nabanga sa istorya ninda, nabanga po sa duwa. Northern Kingdom as in Southern Kingdom. So mga Israelitas po mga tugang, na iyo ang banwaan na pinili nin Diyos, so dakulaon man ang utang niya to sa inda, nabanga sinda. So sa itaas na parte, pinag-istaran kan mga Samaritano. So sa baba, so mga taga-Jerusalem, or kaya mga Hudiyo. So duman po mga tugang nagpuon, nagkaigwasinda nin sintikan. Dahil sinda talaga po mga tugang nagkakasinarabutan dahil so mga Hudiyo na niyaon sa nagkaigwasin na din pride na sinda po mga tugang, kumbaga may historical event sa inda, lalong-lalo na kang nagtugdok naman nin sa diri na templo so mga Samaritano duman sa Mount Gerizim. Para sa inda po mga tugang, pagsiblag ito sa inda. Si Sisem. So kung kita po mga tugang maggamaan at intibo, very frequent si Yesu Kristo kan maggamit din na tataramo na Samaritano.
igwasyanin mensahe para sa satuya dahil ta girong gigigibo niyang bida Samaritano. Susarong babayi na nagsandok na nagrani kay Hesus Kristo, naghagad nin tubig, na nagsandok sa bubo ni Jacob, Samaritano. Ini po mga tugang, nasa satuyang ebanghelyo ngunyan, Samaritano man, although ngunyan na panahon pigliliwat kan social media, the Good Samarites na day ni. Day po, Samaritano ayan ha, bako ang Good Samarites. Ha? Or kaya, si subalo po mga tugang ka ito, na naglimos, inubos gabos, Samaritano. Ini ang ginibo po mga tugang na ehemplo or kaya example nin sa tuyang kagurangnan, tangani masara kung sisay ang magiging tugang ta. Kung sisay ang sa tuyang magiging kapwa. Ta sa mga Hudiyo, nagkaigwa na sindan ni national pride, na sindan pinili nin Diyos, kumbaga, sa diri na nin nagabos. Ang siblag sa inda, kumbaga, day ng karapatan, day ng say. So sinangani po mga tugang nag-iwa. Ini ang pinuri nin sa tuyang kagurangnan sa parabolang ini. Iyo so nagtabang duman sa, let us presuppose na ining hinuldap sa parabola sa rukman na Hudiyo. Pero tinabangan siya kan Samaritano. Iyo so naging marhay. So that is why ang pagiging tugang na mga tugang, ang basihana, bako na nin rasa, bako na nin kulor, bako na po mga tugang na kapamilya or kadugo. Or kaya sa Spanish po mga tugang, ang neighbor, ang term na ginagamit ninda, prohimo, hali sa tataramon na proximo, ang buot sabiyon mga tugang, suharani sana. Suharani in terms of physical location ang pinagurunan. Suharani sana. Bako sana iyan mga tugang ang satuyang kapwa. Kung ano suharani sa tuya. Kundi po, lalong-lalo na gabos. Pero ngunyan, tinawan ni na example ning kagurangnan kung arong lalong-lalo na sunangangaipo. Lalong-lalo na po mga tugang so da ikaya na mabuhay. So mamalisyahan nindo kunyata ang espiritu kan sa tuyang simbahan pasiring duman. Pasiring duman. So ini mga tugang na pagibo ning karahayan pag makulog sa kapwa. Ini po mga tugang ginigibo ta dahil ta gusto ta na mabakal ang mahal na Diyos na tawang kita nin pabor sa iya. Kundi ini po mga tugang nagiginang bunga kan sa tuyang pagsamba sa mahal na Diyos. Dahil tarinigaluhan na kita nin Diyos nun na balaog, buhay na langit nun, nagpartisipar na kita sa iya, siya po mga tugang ang enot na naggibo nin karahayan, asin sa tuya mga tugang nagdaloy iyan, sa birtud kan sa tuya na bunyag, nagikitang mga marhay. Saan sa tuyang pagiging marhay, bakong bunga kan sa tuyang kapagalan, kundi bunga po mga tugang kan regalo nin mahal na Diyos, kan sakripisyo niya duman sa mahal na krus na naakot niya to kang kita binunyagan. So kaya, para sa satuya, padagos kita na magsisimba, padagos na magibunin karahayan, ang intensyon ta po mga tugang, bako nasuhulan ang kagurangnan na tawang kita kan buhay na dahing kasagkuran. Kundi dahil po mga tugang namidbidan niya to ang mahal na Diyos, dahil tanag-ako kita nin balaog sa iya, kita po mga tugang nagtalubo sa kabanalan. So kaya palan po mga tugang, tangani na makakaako kita kan buhay na daing kasagkuran, saro sa mga kasimbagan digdi, bako palan po mga tugang tama sa na magibonin marhay. Sabi sa English, it's not enough to do good. Or it's not enough to do right things. But we have to do right things well. Igo po mga tugang na dagdag. We have to do good things well. Na isa na magibonin rahay, kundi dapat inim paggibon niya to kang sarong bagay na marhay, sa paaging marhay. Paano? Paggibonin marhay o anuman na bagay na noble,
huli sa pagkamuot nin mahal na Diyos. Mga tugang, ini ang sinasabi kan sa tuyang liturhiya. Our act of worship, our act of thanksgiving, our acts of doing good adds or add nothing to God's greatness, but makes us grow in holiness. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundag gikan sama, bago kang gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli ka ni Espiritu Santo, Iberen Maria asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Ang Diyos pinapadaraan simbahan, ang buot sabihon, kita ang darahon niya to, kita na darahon niya to ang kaligtasan na yaon sa Ebanghelyo sa kinaban. Hagadon ta sa Diyos, nagibuhon kitang mga saksi nin sa tuyang kagurangnan. Sa lambang kahagadanan sa tong simbag, kagurangnan ninanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Ipamibi ta na ang simbahan, tanganing maigkaigwanin kaisugan sa pagrukyaw na daing takot, para sa katanosan asin katotoohan, mamibi kita. Ipamibita ang mga profeta, aramta na kung minsan, deita sinda inaakop, alagad madaraman lugod kita sa pagbagong buhay, mamibi kita. Kagurangnan, ininyugan sa muyang pamibig. Ipamibita ang mga namamahala sa banwaan, gibuhon man lugod ninda sa saindang makakaya, an anuman na bagay na tama asin marahay, alaga dainin personal na interes, mamibi kita. Kagurangnan, ininyugan sa muyang pamibig. Ipamibi taman ang satuyang sadiri, nagtataram kasamo kagurangnan, asin kami minakakan kan langit no na tinapay, padarahan man kami sa pagrukyaw kan sa imong marhay na bareta, tabangi kaming magmabuhay susog sa buhay na inagihanin sa imong aki, tibaad ini ang tataramo na masabutan kan tinaban, mamibi kita. Kagurangnan, ininyugan sa muyang pamibig. Diyos na kagurangnan, minasarig kami sa imo, pinili mo kami, huli ki Kristo, na magdara kan pagkamuot na ipinahayag sa mo, gibuha kaming dayupot sa minsay kan maray na bareta ni Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Tangunin na kami magdanay sa imo pagkamo. Ako aman kagurangan sa muyang pag-usay. Sa mong kusog paglaom, asinan buhay. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilingaan mga atang kan namimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, taas an mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoo maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na kami danay asin minsan saen. Magpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami, nasa daing sukul mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikan sa imong pagkadiyos. At ngani, itinagama mo ang bulong sa pagkamagagadanon mimansana. Asin kun ano ang ikapanahamak kan mga nawara, iyuman ang ilinigtas mo sa inda. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo nin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sagkod paman, nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samong mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyosin mga hukbo. Ang langit asin daga, Ano kan sa imo kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan ang nilarigdig sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadang banal, burawod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bungkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kay tayni an sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kayni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagdibuhon nindo sa pagrumdum sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo, kagurangan, ipinapangarenan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwat, ipinapahayag. Sa kuna, ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas tin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo asin nagkikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kay kami kabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, di San Jose ang sa iyang banal na esposo, di San Rafael Arcangel, kang kabos ng mga banal na apostoles, asing kabos na santos, nakaidtupa na nakapagayagayas sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, maggamawsin magpamuraway sa imo si Ringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin na sa iya, sa imo Diyos sa mang makakaman, sa pagkasararo kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak. Maging danay, natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maog mang paglaong, asin pagdatong kan samog, para ligtas na si Hesu Kristo. Sa imong kanean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, sa kong katuninongan tinataw ko sa indo, are pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagganigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog sosog sa imong kabutan, ika nabubuhay sinagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapuas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you. Uya si Jesu Kristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladang kitang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako mainigo na ikaw magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa banal na misteryo o Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya huli sa iya asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri, nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihirap ko na Jesus, tauan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod di ako makalingaw, banal kong paraligtas na ika, nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay, nasiblag sa imo, asin sa kahuri-hurihan, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Hawak ni Kristo. Amen. Anuhin kusog na sa bulag sa sadong, pasiring sa imo, ako'y sinusubok.
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, namantang an mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo an bunga kan samong kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi sa nagkaperang paisi. Second collection para sa padagos na pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong simbahan. Kadua, kalinigan kan sa tong simbahan. Padagos ang pangapodan kan sa tong parokya. Sa gabos na nagmantiniron ang kalinigan kan sa tong simbahan. Kung iwa kamong mga darang pinatusan in pagkakan, dulce, asin botelya nin juice, tubig asin iba pa. De itabi ini pagwalat sa laog kan simbahan. Ang simbahan harong ning kagurangnan. Ang basura itapok sa tamang basurahan. Latest donors, salamat sa mga nagdonar ka nakaaging simana. Anonymous, 3,900, 200 pesos. Kay Facundo and Marife, 2,000 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Pura Paroko. Sa ngaran man ni Father Babes Birango, kan in charge kan sa tuyang harong kan maray na pastor sa Naga, in charge sa mga theologians nyato, dakula man na pagpasalamat tinda kang nakaaging Domingo an sa tuyang paghiras, asin pagsuporta sa tuyang mga seminarista. So saro sa mga responsibilidad na po iyan, bilang parokyano asin miyembro kan sa tuyang simbahan, ang pag-ataman, pagmakulog kan mga nag-aandam para sa pagpadi. So padagos kitang magpangadji para sa inda po na pag-eskwela asin pagtapos bilang padi kan sa tuyang diocese. Salamat po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iduko ang payo asin maghagad in biyaya sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo nin Diyos ning gabos na karangahan asin iwara sa Indo ang katuninungan sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kaurasaan asin pasarigon an sa indong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nganing an sa indong gibo sa buhay na ini, magdaras sa indo nin kaugmahan sa buhay na daing kasagporan. Amen. Bendisyonan lugod kamo asinan sa indong mga pamilya kan Diyos na makakamhan, Anama, Aki, Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Family Sunday po sa inyo, gabos.